Droeneuh ureueng Aceh neujak pap ma neuh keunoe. Neujak di luwa cawak lagèe nyan. Iteupeue di Aceh agama Islam cukup kong. Jihina geutanyoe uroe nyoe, jikheun di Amerika nyan bak ayah kah. Edward you, Eli Mengkan, Mendes Hell, bes. Di Aceh cukup peugah kong agama Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Arti jih uta. Tapi manok nyan ya. Kong Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi, peujeuet ureueng Aceh geuikutan lagèe meunan keumaksiatan. Ewet you, Eslai min hop. Ya. Ya. Kita aku peugah ka. Hinoe hana bebas aja kata kecok. Lôb rot yub, u Amerika keudeh mandum jipeuduek ié trok keunan. Mandum birayang ka keunan. Jak meungu keunan jak ié droe mubenoe raya. Kuai peuduek tu meudimak ié droe. Ijak ié salah, tuan meudimak awak dimak. Maksiet nyoe. Baroh maksiet. Ijak ulama Amerika Serikat debus jak. Oh, ngon palang merah. At you wet, a hair man, a call. At you want, a fake you seban, a red, a yes. Fake hot, a hot man. Maksiet gah Amerika. Nambah. Cok ubat jamok peuduek aju dong keuruduk ngagak peudatang. Beutôi. Beutôi. Ijak palang merah nyang iwoe. Ngom nganteue rot. Sang kukah na cit kadang ngajak keunan. Meuhambo maté ureueng. Jilang. Mai pareksa pane ureueng. Off Aceh. Off Medan. Off Aceh, beuna Aceh, jak awak thèe. Ambai jak. Taikot di tanyoe awak thèe keunan. Jak ngon dua cawat, jak meulangue keunan. Peuleumah pukoe ngon peuleumah boh. Peumeucai keudeh jak hinoe na. Kan watèe dia peugah. Nyang mana ni? Ya. Jak awak nyoe keunoe ikut-ikutan. Hana ka eu bak TV. Awak teuh teukadeun pane awak nyan. Awak beudoa buntu. Awak Edicut. Awak Kuta Mingge. Nyoe-nyoe tepat. Kasok luwa cawat dah keunong ubat ekstasi ka joget-joget. Di pihak yang mana ni? Buka hati. Ya, bak ureueng kuturi kupeugah ka jak pak ma geude tadi. Ka tipak kèe, habéh keucik nyan. Bukan joget na. Puta ka peulaku lam pukoe ma, ka na keuturi droe geuh ka. Bebas lagèe meunan. Bebas ureueng Islam ka lagèe meunan. Nyan bebas Yahudi Damrud. Yahudi Damrud. Kah ka teupeue agama Islam ya. Hak lid ban. Nyan bahasa Arab apa, ah? Nyan bahasa Inggris. Tapi kemaksiatan nyan ka teupeue ka nyan barang maksiat pi keunan ka jak hai boh thèe. Nyan ka peulaku ka. Aneuk bajeueng ka. Ka peuleumah bak aneuk miet bawah umur supaya mangat jeuet jieu peulom lu. Ka syok boh. Ka jak Medan, na bebas. Ya, apa ka patéh dia peugah? Ilham dia, Pak. Na Al-Quran geutuléh Allah Taala, "Wa maluha zana maluha ala ladina ma yakalul buhakalu." Arti jih? Arti jih manusia nyoe meukali eu lagèe meunan deungon jikeu. Lagèe boh. Lagèe boh meudawa beu. Oleh ka rayeuk singoh, tudeh u Medan. I love you, wah. Jadi, manusia ulang duga. Kita baca kena. Kan trok di kampung awak. Dia. Kan trok di kampung awak, pai. Oh lah. Oh lah, equipment a job. Nah, lagèe nyan. Abang ganteng ni banyak uang. Tidur denganku semalam malam ini. Iculok di sini mak om. Cok di sambung geng. Kote dia kena. Kote. Nyang keujeuet singoh dari gabah payah keusaring lé. Nyang pat komputer buka. Meunyoe kon ka tipak lôn. Cukup teuga Islamiah di Amerika. Beutaka ilu puntông jak lé inoe. Awak inong inoe ilu puntông. Untuk ulèe. Kon Yahudi nyang ureueng Islam. Hana keuduri nyang Yahudi ka. Kiban hi Yahudi nyan. Yahudi lagèe geutanyoe cu. Lagèe geutanyoe. Yahudi kamoe prang meukan jimeunyeurah Yahudi. Jeuet keu bui, tikan bui, tikan asèe. Teubiet keunoe luwa nyoe, teubiet keudeh rot deh di tasut, keunan tasut keu lagak. Ngon lagak hi, di tasut ka hi asèe. Tapasoe keunoe ka hi bui. Tapeulot lam madang ureueng. Tanyoe nyoe siksa Allah Taala. Ureueng nyang hana lagèe meunan. Ciboh keuneuk lé teugok. Siksa Ada ji. Nambah. Karena dari manusia bunoe. Lagèe jak keunan. Sama jak u Amerika. Keunong luwa selempot. Bukan tanyoe bang. Tanyoe mah ada benda ka tabli. Kok loleh. Yo, yo, batu video, batu video, ka ada peugabar ke yo. Rumoh dia deh. Geujak keunan meugeutang ureueng inong tadi. Oh, tetrok deungoe keunan, dua rumoh peugah, peugah deungoe jih dulu. Oh, ya geujak. Kana buah. Hana geuteupeue makna nyan. Tinggai geujak lom keunan nyan buet. Berarti ureueng hana sadar. Ka hana sadar droe teuh. Ka hana sadar ureueng peugöt. Ureueng peugöt nyoe lagèe haba peugah bunoe. Ureueng tiga teupeu. Tiga na thèe, tiga bui. Apre. Apre. Ka teu'oh keudroe. Nyan ban syaitan. Berarti syaitan ka lagèe nyambui. Neupiôh berarti? Nyambui. Cuma dah ikut dari kita syaitan. Bahkan iya berada berarti. Beutôi kupeugah. Meunyo kon kajak keunan awak bebas nyan, jareueng na ureueng. Di ureueng peugöt ulah dungok mita wajah tu. Jak geutanyoe ka kali. Mata eu kulét cukup meukilat. Oh, bari bak ulèe boh tanyoe di peuduek. Nya. Siapa itu? Lalu peulupang tu. Tiep paléh. Hai tu ulèe lebih kai ubah. Ha, kayeuh kupeugah nyan ban permainan aneuk teupeu. Peugah nyoe Amerika nyang cukup brok, Yahudi nyang paling that kanye, amat. Oh, watèe tajak keunan, jangankan aneuk nyoe tamong rumoh, bak babah pintoe hai bidong. Nyan ban dihormati iman. Cuman Yahudi jinoe inong jokai Islam. Amerika nyan, hai tamong rumoh tanyoe, mana tempat Advent? Balèe. Di situ kita berbicara ini. Balèe pa? Balèe. Atawa meuseujid, balèe meuseujid keunan jak ék, rumoh gob hana, hana jak bi tamong. Kon lagèe geutanyoe tajak tamong rumoh. Jadi ureueng jak jak meunyoe lewat nyoe rumoh. Peubuet. Bak jikab Yahudi bak boh, ureueng gob hampah ureueng. Bukan batèe na kupeugah. Ya. Lagèe meunan. Ma meuseujid tan jak sit. Na kujak meuseujid ilôn. Hana kujak meuseujid, berarti keu meuseujid. Kalau ngai kau. Aku hana kujak meuseujid ilôn. Tengah doi, kan? Memang kau merasa mengejek. Tetapi ngroe nyoe meunan lagèe. Meuseujid dan jak na kujak ilôn nunggu meuseujid peubuet ni. Wak doi. Peugah-peugah dah, ada empat meter dah, dah. Dia tu bayang dah aku, nyan jari. Pasti. Dok kali ya. Nyan jari nunggu pakon. Hana keuteupue nunggu ayat seumayang. Nunggu, nunggu. Cuma hana keumeunong ka tuha aku. Kana cucoe hanjeuet keu seumayang lom. Jinoe ureueng payah tapacéh, tapeugah bah. Hai Teungku Imum di meulasah nyoe neupeuduek papeuen mangat teupeue ayat Quran. Hai Teungku Imum papeuen nyan tuléh nyoe mangat teupeue arti ayat seumayang. Piôh keuchik. Piôh. Berarti Teungku Imum nyoe uloe bak keuchik leumo. Patéh deh kupeugah. Tahu ureueng tu. Mamba. Geutanyoe na teupeue Al-Quran mangat tapeugah. Hana teumé pajoh, u tupée kab. Keupeue? U tupée kab nyan nikmat Allah bi. Cuma kan lagi nyang keureuja nyoe u tupée kab, u tupée kab pajoh. Droe hana pajoh u tupée kab. Tapi boh amplam tupée kab na pajoh. Nyan apa pikir? Sabina. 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 Ya, ya. Uri yang pajoh. Jinoe padit uroe tinggai puasa? Ayo, iya kapal apa? Oh, iya, Muhammad hek dah berapa? Sampai nampak kau iya pi. Ha. Hai, iya kupi itam. Jangan lepi aja peugah balek. Tu, dah peugah apa? Iya tu. Ha. Rokok, rokok, cepat. Empat na rokok. Rokok, rokok, na rokok, oh, hana kopi nya. Bayar, bayar peugah apa? Rokok, rokok malut. Rokok malut. Ha, gelah tu. Kau mana? Berarti jinoe inti kam jampu mandum, ah. Inti kam jampu, kan dia peugah kat meunoe. Kafé ka kafé. Dan Islam tu kafé. Kiban kafé lah Islam ni. Nyang keu ureueng bangai, ureueng hana teupeue. Nyoe cit ka kafé teupeue nyoe. Iji kafé nyoe, kheun kafé galak keu bebas dan keu maksiat. Adamun nura kan nasta'in ilallah ilaha ma yatalun. Arti jih? Arti jih manusia nyoe, uroe nyoe cit ka kafé. Kafé nyoe galak ibuet maksiat. Hana buet laén ni, nyang karena Allah. Tapi di manusia nyang bangai nyoe, ureueng Islam nyang bangai, ureueng Islam. Deuh ureueng Islam nyang bangai. Al-Quran hana geuteupeue arti. Geumeubaca kadang han jeuet. Gob peugah hana geudeungoe. Droe geuh pih hana geumutuek. Buet geuh hana patéh tu. Hana geupri. Hana geupri. Hah? Hana rem yo. Ha, jadi geupeugah ju kurang kelak. Ka beubaih buet. Jadi nyang geujeuet geukheun meunoe. Jih cit ka buet maksiet tajak keunoe ureueng Islam nyoe. Teuma enggak kafé jih keunoe dari Islam. Teungku, Pak Ayu. Peuduek ayu. Nyamban teungku dah bah. Nyang ka lheueh peugah balik ngon kamai na. Ai, umat di bawah yo. Bateue di. Betul. Nyamban wartawan dakin ngon peugah haba. Ha. Kan pah? Pah. Ci jeuet kupi lé upah lé peugah haba. Tadu ikam dai na, tadu. Inti hana jak, karena hana meurah. Ha. Berarti in the house lop. Di kafe, berarti ureueng Islam nyoe hana geujak meunyoe jitah di dalam. Ilong kutamong lé dalam cukup lagak. Hana keubah peugah dua kurah ék. Ini kata lambat bacut. Luhur kato, asa kato. Tanyong dapat rangkang, poh limong kap. Nyoe ka poh limong ke banjaran tu ya luhur. Asa kabe. Mak mugrib di kata. Nyan nampak peugah balik. Nampak peugah balik. Kakon li ya. Kakon li. Cuman puasa di uroe kah? Hai puasa uroe jalur. Di uroe nyang jalur nyang timang di uroe. Ada uroe. Itu kata kami di Allah Akbar kami dah kami mana. Ya jauh uroe. Ya mana aku. Kami udah. Jelas. Piye lagi? Awak tengok bandum. Di kupi dia pada go. Boleh, boleh, boleh. Ni, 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 ni. Turut papan. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa ada bahasa aja. Inggris, Arab. Bahasa Yahudi ke bang Fom? Bahasa Yahudi ke bahasa geutanyoe? Seperti ku peugah ke bahasa geutanyoe. Kalau ku peugah ke? Yahudi hana bahasa tu. Ma nyang peugah-peugah nyan? Karena ikheun Yahudi uroe nyoe. Yahudi hana bahasa, hana nanggroe, hana Al-Quran. Jadi nyang na bahasa uroe nyoe nyang na Al-Quran. Nyang na arti Al-Quran. Namun Indonesia nyoe uroe nyoe karena buet keulakuan uroe nyoe terbahas dalam bahasa Arab, "Aladu man nahi sakilallah, ilaha man yatawakkalallah." Arti jih? Arti jih uroe nyoe dalam bahasa Arab nyoe terbahas dengan bahasa Indonesia. Dari bahasa Indonesia nyoe tapeutreun keu bahasa Aceh. Nyan ban. Bahasa nyoe hana tapeubrok, hana brok bahasa. Tapi pekerjaan manusia nyoe nyang brok dan turun donya. Nyan ban. Contoh? Karena kheun Allah Taala dalam Al-Quran. Berfirman. Berfirman, "Wahai manusiaku, bukan bahasamu artinya yang busuk dan tugasmu." Hadis dah, hadis le. Ngedengar le. Ya. Hamba. Tetapi uroe nyoe pekerjaanmu itu dengan artinya kadang-kadang tiada menentu yang baik. Allah huda mayan talil walu lillahaman yataluma yata'atalu minha yatul waki lidadana mayahal wakalallah. Arti jih? Nyang keu lheueh kupeugah nyoe. Awai peugah arti lé. Jadi manusia nyoe uroe nyoe. Manusia nyoe uroe nyoe di ateueh rhueng donya, puta uru hana geuteupeue. Ha. Bak basa manusia ka lheueh geupeugah uroe nyoe, mak maka peugah ikah uroe nyoe. Lôn uroe nyoe pekerjaan peutinggi gam, maka tinggi gam. Kubahaskan dalam masalah plap, itu bi. Bukan bohong, dia penipuan. Oh, kon hoak. Plak. Plap. Bohong, dia penipuan. Bukan. Omong kosong. Not real. Hana patéh nda kupeugah. Uti. Ha. Meunan lah. Hai kupeugah. Cuman kiban tanggapi droeneuh nyang masalah Ubena dunia. Kiban tanggapi droeneuh masalah virus corona nyoe. Virus corona nyoe pindah bini. Dia bahaskan masalah Amerika. Oh, Amerika. Di Amerika tu tidak. Di Amerika cukup jahil. Tapi siapakah mereka itu yang jahil? Periksakanlah dia itu. Memangnya tak jahil. Amerika bebas mereka. Tapi dia Amerika bebas. Tajak di geutanyoe keudeh, tapeugah bebas. Peugah bang di nanggo. Poi, peuduek pada. Bebas. Hotel cukup raya. Nyang di Medan hotel. Di Aceh hotel, kajak ke mana Aceh? Lagèe cangga beda. Idong aku tu kadang ngisonen rong. Muku lagèe tawar. Berapa semalam? Beli. 250.000. Enggak kurang. Enggak kurang lagi. Sesele aja gitu aku. 50.000 bisa. Keluar. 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 Sesele undang mah. Ah, sesele undang. Katanya gitu deh. Kayak aku lah. Meunyoe kon ka tipak lôn lam kuri. Sele-sele. Arti jih sele-sele dah leh. Sele-sele apa? Keundroe ku Haji. Kacok ka tipak lam kuri. Geng gede. Tu bencong. Bencong kadu ai dah. Abang ini. Keundroe ka tipak bencong. Dah penting yang dah nonton. Kuplueng wala teh. Orang beli teh. Hah? Hai ngon dukung jalan apa rabi ke? Di kaleng nyoe. Ya, dipak kena nyoe meukutung di mak boleh. Dipak lagi. Dipak long lu. Paham nah? Jadi di geutanyoe uroe nyoe perhatian. Geutanyoe cukup paléh ureueng. Na sadar droeneuh geuduek dan peugah haba? Hana. Hana. Peue jeuet kupeugah lagèe meunan. Di geutanyoe uroe nyoe gong iman kita? Hana. Karena peue hana gong iman? Gong boh. Bak boh dua iman kon. Lam até bak itikeuet. Tapi peue jeuet cit meunan, entah ku ureueng inong laju. Aku aneh dia budak. Alah, emang. Plak dia, ya. Plak dia, ya. Sebab nyang geubi dua macam. Dua ureueng agam, dua ureueng inong. Nyang ba. Meunan cit keupeue laén nyan, peue kira. Nyoe kah? Teuma tanyoe hana peugah keumalasan gob. Tang-tang seolah-olah hayeue that tanyoe. Jadi, nyang ban di Amerika hana kedeungoe. Nyang ban di Amerika. Oh. Nang boh. Oh, nang boh. Bèk peugah bebas ya, cok ni nang go awak jalan. Jika jak awak Amerika na geubang? Nah, nah. Berarti hana kafé Islam. Tajak di nanggroe Yahudi, pat nanggroe Yahudi. Di cut. Peue jeuet di cut, cukup jai. Teuh hanya dah nyoe. Di madu. Di madu. So, dukulan dui lagi ya. Dah keukah. Tambah. Ya. Nyan ban kaum muslimin di ateueh donya. Allah sekalipun mengungkapkan, "Al-Quran menurut akan nasta'in kalau Allah, ilhaman ya kalau Allah." Arti jih? Artinya hana peue tapike keu manusia nyoe, cit meunan mandum. Ya. Kau kan. Droe sekalipun beutôi Allah, Allahumma ya dul kali, ya man talul wa kal kuali wallah. Lôn pantang Po teu Allah, geubloe donya cit. Pakon meunan? Meunan cit. Kata peulahi dua macam. Dak tang kira ureueng agam, mak payah pikir. Mana ureueng inong? Alah, ini. Okey. Gambar yang topi. Ayo, jangan buat kairi, dikit kat uleh. Kau jangan, Mak. Main nyoe nyang hana depi nyoe, ya, bahasa awak nyoe kena angin. Kau limong lé kata. Siapa lah, barang nyoe tak ada nyamuk ni, terus perlu. Meunyoe deuk lagèe rimueng teumpat ibu, ah. Matai ju ulôn lam kep dah. Apa ka nunggu beungèh ni? Deuk. Deuk bu. Yo pe awak ngam deuk pe. Nyan lam keuleueng meururung ngon droe nyan. Kau meururung, muda meunoe. Langsung perlu. Kok boleh? Muda meunoe apa? Kenapa tahu meunoe, Bu? Nanti udah nang tunda. Ini peugah lagi benar-benar je peugah. Dia peugah meunoe. Tahan ah. Hana peue tapike manusia. Hana peue tapike manusia. Manusia nyoe meunyoe geusifat deungon baharu göt. Meunyoe geusifat deungon kuat nyang baten, busuk. Kiban busuk? Baharu Allahumma ya di talul wakal. Nyang keu nyang manusia hamba Allah, hamba Nabi Muhammad. Deungon karena Allah. Dunia akhirat. Sang hadis ada tafsir. Hadis lain, ya. Meunyoe uroe nyoe, kadang panjang, kadang lagak. Oh, pandai pindah geutanyoe ureueng sép teuga. Allah Taala beungèh puta lôn hana keuturi kah. Nyang bèk-bèk dada. Lagèe si Lahi tu jak preman, jih preman poh maté, nyoe singoh maté. Kena jak dah awak-awak yuk aneuk miet bina. Puk dapèk kau lé. Kah nyan aneuk miet ka lawan, hana keuturi lôn, mai mat dok jih, jigula ju keudeh. Cok dari ku, cari ku itu. Nyan bang biasa ambu. Buka peuteh ni gugah. Nyan meunan, no? Nyan meunan. Jadi kupi rasa apa mana ya? Rasa mamé pit, rasa mamé. Nyan nyan kupi teukengon? Kupi mana Aceh? Pih ni pu. Ha, ulèe kali. Ulèe kali. Kadang teukengon kadang. Main Aceh na keubun kupi deh. Na keubun kupi deh. Ha, ulèe lé. Tang teh hidup kupi na. Kadang-kadang di bawah kur. Kadang na depan bawah kur. Oh, empat-empat anak guru hoi. Nyang bèk lé teumpat na. Nyang bèk jih rong teumpat. Dalam jih, jih baju. Dalam jih, jih baju. Nyang bèk ada nyang masak. Kadang kupi nyan kadang ék kaméng ilheueh kadang. Keubeurah ék ulèe karéng. Cinieng lé. Na rasa ék kaméng? Rasa mangat. Nan depu kadang kupi nyan ti jampu ék kaméng. Ha? Ibu arang. Ibu arang tu. Na masalah. Ni kupi arang, makan tenang marang apa? Kupi arang lain lah. Nyang tong jih. Ma masalah uteuen boh jih hana jih kupi arang. Jamu macan je. Jamu macan. Hana depu jih. Ha? Hana depu. Jamu macan lemak. Memang nanti dah. Hon ya. Hana. Bentar peugah tadi. Nyang kali aku peugah wartawan. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang KB. Nyang KB lé dah. Hana lé ya? Aku tengok. Lain, lain. Ka aku lain. Aku dan kehidupan nyang api. Nyang kheun berarti neupeugah lé bak Abu Cik biuk. Kan Abu Cik nyoe silakan geupeudupatkan ngon masalah Al-Quran. Kan keren saleueng peugah. Apabila hana geupeudupatkan masalah Al-Quran, ka gangguan dengan samping. Abu Cik keren saleueng peugah. Abu Cik keren saleueng, lôn teurimong dengan karena Allah. Ha. Tapi lôn keren saleueng bukan lagi po lepa. Hana jak lé kena peugah haba. Rukok habéh keudua, dah tahu. Dua dia rukok. Nyoe Abu Cik ka geutantang masalah pembicaraan droe nyoe. Kan barang tantang nyoe kan nyoe tantang. Nyoe barang tantang nyoe bak teuh nanggroe Yahudi. Bak teuh teungoh Yahudi. Nyoe keunoe. Tajak u Idi bak teuh teungoh Yahudi, hinan cit. Tajak u Amerika pat hinan cit. Jadi uroe nyoe, berarti meunyoe Yahudi nyoe na negara, berarti ka tamuprang Yahudi nteuk. Hai kon, negeri tanyoe, amban. Hana muphom. Hana lom. Hai tamuphom dah uroe nyoe, karena peue uroe nyoe. Kon. Ureueng le that ayat dinoe. Ureueng batèe-batèe bak udeb. Dah dinoe ni ureueng. Dah dinoe hana muphom. Hai jangkau dah peugah. Dah peugah, oh, nyoe nunggu lagèe meunan. Aman. Tapi yuk kan peugah lagèe meunan, nyang lagèe nyan. Oh, peue lôn mantong, lôn sabar. Tanya pita barang. Ah, dua kali je. Dua kali. Langsung tengah, yo. Langsung tengah. Orang ngau apa? Tapi peugah orang ngau. Jadi, berarti droe nyoe kan pajoh bu siuroe. Nam uroe hana pajoh bu lom. Nam uroe, uroe kah? Nam uroe, cocok uroe na kah? Cocok uroe na. Tahu ya na? Tahu ya na. Buka puasa na? Buka puasa na? Tapi buka. Tapi buka. Tapi buka, tapi buka. Jadi cuco beureukheun? Cuco beureukheun. Jadi berapa baru berapa ni rumoh? Oh my. Ada menjak rumoh. Ada menjak. Hana. Rumoh nyoe na. Rumoh nyoe. Rumoh nyoe, nyoe ka iboh keunoe? Nyoe hana ka leupah Medan awak. Nyoe leupah Medan ya, cok. Ya, cok mi ya tadi. Ya, awak dah mi ya ke dah, apa mi ya? Oh, baik dah. Nah, nah. Berarti hana lé neupeugah haba. Nyang KB, kada assalamualaikum. KB. Nyang na lambung dah, assalamualaikum. Kata mengang Abu Syik, nyoe maka aku peugah lagèe meunan, dia bakal masalah Abu Syik dua. Oh, beukajeuet lah. Lagèe nyan peugah dah. Nyan bèk lé sambung beuh. Ha? Nyang buang Abu Syik. Soe Abu Syik nyan, Mak? Ha? Soe Abu Syik nyan? Hai Abu Syik ka ureueng Idi. Tang kah? Lagi ni. Sayuti. Sona ni aneuk ya, kenduri ya. Sayuti na ni. Iya, Abu Syik. Lagi tu jahat. Idi. Ha? Kepala gantung tunai. Nah, kelapa. Kepala tunai. Haji kelapa. Tien kok kah waktu mai dah balik. Dia numpuk gaji kan? Mereka nyoe hana rezeki noh. Hana rezeki nyoe, hana rezeki. Boleh, boleh ada ubah. Boleh ada ubah apa? Boleh balik ke rumah apa soal dia? Anu undang-undang ya. Betul. Betul nama. Mana ada ubah dia. Pak. Pat neukeubah kuat kueh lôn. Gudang. Gudang teu. Kramil. Hana kaya lah gudang apa? Hana. Gudang pemberontak. Hana. Hana jepa lôn ngu. Eh, si. Apa si? Sini tamong lam gudang pemberontak. Eh, tamong lam gudang pemberontak, nyang beli pemberontak mandum. S1, M16, AK-47, bom nuklir segala macam bedi ni tu ya untuk pesawat tempur. Ada tentera, mana ada tentera, ada pemberontak. Lautin mereka ada. Mana bukan preman kan? Ka beres, ha? Pane na abéh Abusyik nyang nonton nampak oh. Neupeugah bang Abusyik ju. Nyang geupeugah Abusyik iron mati kureueng asam. Kop sakét nyoe keu keunoe asam. Nyang peue ka? Kureueng asam mengaku. Hai di puasa nu kamu putih puang. Hai nada di hai droeneuh. Nada di hai droeneuh. Neujak keunoe lé. Inoe neudong gata nyoe. Inan ka lagèe rimueng nampak ibu ah. Jadi, siapa 15 ribèe lakèe seli-seli.